Kawl media nih AA a ṭhawnnak kha zei bantuk sudong in dah Kachin pawl kha an hal hna. Kachin pawl nih tah AA a ṭhawnnak cu zei bantuk sudong in dah Kawl media pawl cu a leh hna timi fianternak ka tuah lai. Zaangfahnak tein AA hi ral ah Laimi nih kan serh hna, Laimi kan ṭha lo timi hi zaangfahnak tein rak chim hlah. A samatmi, a fitmi naa ruah a si cun na samatnak le na fitnak kha na bia a ngaimi na fan zapi nih an phan bak lo. Cu ruangah a fitmi a samatmi na si ahcun na sining rup in zaangfahnak tein kan chimpiak hlah. Na theih ve ko cu ta tu tiang Laimi internet men full in zeitik hmanh a hmang kho rih lomi Mirang ca chim hlah Kawl ca hmanh ṭha tein a rel kho lomi kan si. Cu pinah khual zong a tlawng bal lomi Thailand, Malaysia, Singapore, Phakan, Maisu, Delhi hmanh ah kum kua kum hra um bal ve lomi miphun dang ram ah Fawinak, ṭhatnak, harnak, ngaihchiatnak fakpi in a tuar bal lomi, rumnak le sifahnak harnak zong a tuar bal lomi Mizoram ṭukṭek, Thantlang Hakha ṭukṭek. Hello, hawile vialte hna nan dam cio hna maw? Laikhal ka rak chuak ṭhan cang. Laikhal in nan zapi nan kut kaan tlaih hna. Tutan cu hawile ca sharing tuah dingmi a ṭha taktakmi tampi ka nei. Cucu hawile ca sharing ka tuah dingmi pawl cu zeidah an si ti cun tulio kan Kawlrampi dothlennak aa pehtlaimi pawl an si. Cu chung hmanh ahcun Laimi ca a hlei in a ṭhahnem dingmi an si. Mah cucu ka chim dingmi pawl chung i a biapimi pawl cheukhat hna cu zeidah an si ti cun pakhatnak ah tulio kan Kawlrampi dothlennak he pehtlai in a ṭhawng ngaingaimi AA ralkap hi zeiruang dah hi tluk khulrang in an ṭhawn tiah Kawl media nih Kachin pawl kha an hal hna. Kachin pawl nih Kawl media cu zeitindah an leh hna timi fianternak ka tuah lai. Kawl media nih AA a ṭhawnnak kha zei bantuk sudong in dah Kachin pawl kha an hal hna. Kachin pawl nih tah AA a ṭhawnnak cu zei bantuk sudong in dah Kawl media pawl cu a leh hna timi fianternak ka tuah lai. Cu dih hnuah Kawl media ṭhiamṭhiam nih AA pawl, AA ralkap pawl Palewa ah an cawlcanghmi he pehtlai in AA lei chimnak nawlngeitu Khain Tu Kha an hal i Khain Tu Kha nih Kawl media pawl cu zeitindah a leh hna timi sudong pawl kap hnih zoh in ka rak langhter lai. Cu dih hnuah kan Kawlrampi dothlennak ah Laimi cu biatak tein le hmaisa bik aa telmi kan si. Mah cucu Chin dothlennak cu Chin media nih tah zeitindah a tungtat ve, zeitindah lehnak a tuah ve timi kha fianternak ka tuah lai. Tahchunhnak ah Chin dothlennak cu Chin media pawl nih Chin dothlennak cu a ṭhawng lo, anmah le anmah ral nih serh pinah AA hoi hna zong ral an serh dih tiah mah a chim. Chin dothlennak phu cu a ṭhawng ko, kan i nge ko tiah dah Chin dothlennak pi hi Chin media nih zeiti lei hoih in dah zei bantuk sudong in dah a chim ve timi a fianter lai. Cu dih hnuah naite ah Thantlang nih AA ralkap pawl kha raldo dingin bawmh an hal hna, an sawm hna. Sihmanhsehlaw a duh lomi cheukhat an um i kan kuat ca a phak ṭhan caah AA lei zong nih an i let i cun AA lei zong nih Palewa le AA le Laimi karlak buainak ruang hi bawmhnak hi an i laklawh ngai i Thantlang lei in kan kuat ca um ruang zongah hihi bawmhnak an halmi hna aa let ṭhan timi ka rak chim lai. Hi kong he pehtlai in tutan i ka chim dingmi vialte hi aumeh pumpak le khua le ram le minung le media hnorsuannak, entainak, thangchiatnak si loin zapi nih thil dik thil hmaan kan hmuh khawh nakhnga ding ca keimah nih fianternak tuah kaa timhmi tu kha si. Al ding le a buai ding phun si cun zaangfahnak tein ka huam lo. Cun hawi tlukmi zong ka si lo, hawi bantukin a thei hngalmi fimmi ka si lo ca kha bantuk lei kha cu a zaangfahnak tein ka huam lo. Amah belte cu zapi nih thil ṭha kan hmuh khawhnak ding tu kha ka si khawh tawk fianter kaa timhmi si. Okay, si cun kan bia chungah kan luh hlan ah pakhat te Yakhan ram he pehtlai in theih biapi pawl ka rak langhter lai. Zei ruangah ti cun Yakhan ram hi a biapi tuk ve. Cu ruangah cun Tuluk zong hi aa thlak pengnak si. Yakhan ram ah hin tabawa dat ngui paih lai ngan taktak mi um cio phiu si man king kha zapi theihmi si. Cun Sian ram ah khin nesat kung tuai kaih biapi tuk mi um. Cu ruangah tulio Ninawng Mahamai kahdohnak zong Tuluk biatak tein aa thlak i Tuluk nih Kawl cozah he chitia kahdaihnak an tuah lengmang mi a ruang hi hi bantuk sipuazi ruang ah a si caah Yakhan ram i biapi theih biapi pawl tlawmpal te general nawlei ca ka vun chim. Okay si cun. Yakhai na mi Ceuphyu cu zapi theihmi si Simanking Kawlram in Yakhain ram in Tuluk Yunnan ram ah a va lutmi Tabawa datnguih nifatin te Kawlram pi i Tabawa datnguih cu Tuluk ram ah paih nganpi in kilometer 1700 leng saumi Tuluk ram ah Yunnan ram ah a va lutmi paih lainpi um. Hihi paih lainpi lawng si loin mei hi Ceuphyu Yilai Simanking hi Tuluk nih billion American dollar billion tam taktak dih in a sak i Timbaw nganpi saih kho ding in pe thongkhat sangmi Yilai Simanking a sak i cucu Tingsing chan ah a si i Tuluk nih 85% zatuak 85 aa lak i cucu an hmuhmi chung zatuak 15 kha Kawl cozah nih a lak. Sihmanhsehlaw thong nih kum 33 ah an ceih ṭhan i Tuluk nih zatuak 70 i lak i Kawl cozah nih zatuak 30 lak dingmi si. I cucu pailine cu Yambe cun ah Tabawa pailine pakhat cu mi Yinan Sing hi Pade cun ah ummi si. Maka cun aa thawkmi si. Cu ruangah Yakhain ram hi Kawl cozah ca zong a biapi tuk ve, Tuluk ca zong a biapi tukmi an tangka hmuhnak pakhat a si. Cu dih hnu ah Yakhain ram i ralkap tlang ralkap sakhan ngan bik cu Anmyo a um i ti ralkap sakhan ngan bik cu Dangyawati a um. Hi ma cu te cu theihtlei cun Sian ram ah Neset kung tuai i kaih a biapi tukmi mi he a donghnak bik ah caan um cun ka vun chim ṭhan te lai. Okay, si ahcun kan thawk hna lai i pakhatnak ah tulio Kawlram i kahdohnak phu a ṭhawng ngaimi AA ralkap hi zei ruangah dah hi tluk hin an ṭhawn tiah Kawl media nih Kachin khan a hei hal hna. Hika zawn in phun hnih kan zoh dingmi cu Chin media pawl nih zeitindah lehnak a tuah ve timi kha kanmah cio tein compare kan rak i tuah cio hna lai i Kawl media nih AA ralkap hi zei ruang dah hi tluk khulrang in an ṭhawn tiah Kachin an hal hna tikah zei bantuk in sudong in an hal hna ti ahcun Kachin nih AA kha tam tuk an bawmh hna, an dirpi hna ti kha an theih hna caah nanmah Kachin nih nan bawmh hna caah ma hi tluk hin AA hi an ṭhawn tiah an hal hna ruangah Kachin nih zeitindah an i phisin ve ti ahcun AA hi a ṭhawnnak cu amah aa zuamnak le an lung aa ngetnak le hruaizia an thiamnak anmah kuṭain cusa aa ṭhoh ni ngiat hmuh cawk an timi khi anmah nih zuamnak le an thilti khawhnak le an thiamnak le an lung aa ngetnak in a si an timi khi Kachin lei nih AA hi kan bawm tuk hna lo timi phisin chet pakhat si. Cu ruangah bia kan chim tikah suhdongh tampi in kan hmuh thiam. A haltu hna suhdongh le a lettu hna suhdongh kha zoh thiam zungzal hau. Kawl media i suhdongh an halmi cu Kachin pawl nih zeitluk tiang in dah Yakhai hi an bawmh hna ti kha an suhdongh a si. Zei ruangah ti cun Kachin nih Yakhai hi an dirpi tuk hna ti kha ṭain tipi ti si. Hika zawn in kan zoh dingmi cu Laimi nih tak Kachin cu unau kan si kan ti. Thih nunnak ria tak kan i hngatchan ngam taktak hna lai ma. Cu ruangah Kachin le Laimi pehtlaihnak zong fakpi tuak thiam hau. Chim duhmi cu kan pale nih Laimi le Kachin kan i pehtlaihnak a lian a fek tuk ko nan theih bu na lo lo in au hlah un ti ah khan cun sorry si. A va feh ko khan cun a ṭha. Sihmanhsehlaw kan ruah dingmi kan i ralrin peng dingmi AA ralkap cu Kachin ram ah derhmi si, zapi theih si. I atu tiang zong Kachin he nginawng maha meih lawng si lo zeitluk tiang dah an i pehtlaihnak a feh ruangah Kawl media nih nanmah Kachin nih nan bawmh hna caah maw an ti hna. Cu ruangah cun Kachin nih kanmah nih kan dirpi hna peng ah si lo anmah te an i zuamnak le an an lung aa ngetnak ruang si ti kha an leh hna nak si. Cu ruangah Chin media nih tah zeitindah lehnak tuah ve timi kha pakhatnak ah fianternak tuah ka duh. Hika hin a fiangmi cu Kachin nih AA kha an dirpi bak hna timi kha Ṭain PT Kawl zong nih an theih hna caah an hal hna pakhatnak. A pahnihnak ah AA pawl Paletwa ah an cawlcanghmi he pehtlai in hi kong hi cu a serious tuk cang. Atu ah Laimi tampi nih Yakhain zong ral ah kan i ser hna an ti. A si bak lomi si. Yakhain pawl, AA pawl hi Chinram ah lut bak lo in um hna sehlaw, Chinram ah zeihmanh tuah hna hlah sehlaw, ralsahnak ding a lam zong um lo. Pakhat men um lo. Anmah Yakhai le Rohingya kaihsah hmenh phisin loin tonghnih kum 19 hrawng in Yakhain pawl nih Chinram ah Bawinu tiang Mara ram tiang lut in sisi an tuah. Atu tan zong ah ral ral lei thilri thiarnak ah nan ram ah hmunhma kan pe ko tiah an lut. Cucu an luh tikah hnahnawhnak tampi an tuah lawng si loin Laitlang ah AA nih ral an tukmi tham cu AA pawl kha ralhrang nih an doh hna caah anmah an i kakuainak si. Zeiruangah ti cun hriamnam pawl thiarnak le riahcaw thiarnak le hriamnam cawknak i an hmanmi lam pawl kha ralkap nih an phih i an doh ruangah anmah an i kakuainak ruangah ralhrang an dohmi hna si. Laimi caah AA nih Chinram ah ral a kan dohpiakmi a si hrimhrim lo. Cu ruang hika zawn ah hin Chin media pawl nih kan lakmi suhdok zakhat ah zakhat naa palh. Tuanbia tampi um ko. Cu ruangah hika zawn in ahohmanh pumpak kan hnorsuang bak hna lo. Nan i ruah sual ahcun sorry si. Asinain mibu mi zapi nih thil dik thil hmaan kan hmuh khawh nakhnga ding kha kaa tinh vemi si. Zeitik men ah Chinmi nih AA Yakhan ram ah lut in hna kan hnawh hna lo. Anmah kha CCE tongnih kum 19 zong ah an tuah, atu zong ah an tuah ṭhan tikah hihi buainak hi a fak ngai. Kawl media nih Khain Tu Kha Yakhan chimnak nawl ngeitu bia an hal tikah Khain Tu Kha nih a lehmi hna hi Chin kan pale dothlennak phu, kan pale Lian Hmung Sakhong te hna, Salai Bawi Lian Mang te hna kha hal hna, hal ve hna sehlaw hi tluk tiang let kho lo ding ah ma kan ruah hna. A taktak ti cun hi zawn ah hin zeitluk in dah Chin media kan fim lonak a langhternak si. Chin ramkhel kan pale khi Kawl media pawl nih Yakhai le Chin buainak kong ah hal ve hna selaw kan pale nih khin Yakhain cu kan ral si kan doh hna ding si an ti ve bak la lo zakhat zakhat ka chim ngam. Khain tu kha nih a chimmi tluk khi Chin kan pale dothlennak phu nih an chim kho lai lo tiah ma Chin media pawl nih kan ruah fakpi in sudong he lak thiam hau. Cu ruangah cun atu in ahohmanh pumpak kan doh bak hna lo. Asinatein Laimi nih Yakhain pawl ral kan i ser hna timi 100% wrong bak si. Wrong information bak si. Tuanbia zong in kan zoh lai. Tampi um. Hi kong he pehtlai in tampi Kawl holh in rak kan chim piak law support kan in tuah lai a ka timi zong an tampi. A taktak ti. Asinatein hi cu Laimi nih Fakpi in i fian in tuah dingmi a si ruangah Kawl holh in ka chim duh rih lo. A serious tuk cang. Cu ruangah zeitik hmanh ah Laimi nih Yakhain khi hna kan hnawh hna lo. Yakhain an ra, an rat tikah ralkap nih an doh hna, anmah le anmah an i covernak si. Cu lawng hlah, Yakhain nih thil tampi Laimi cungah an tuahmi um ko, kan theih cio ko. Yakhai nih ralhrang a dohmi cu ralhrang nih Yakhai nih Letnet Khayan le Riahcaw a laknak pawl ralhrang nih hna a hnawh ruangah le ralhrang nih Yakhain ralkap hna a hnawh ruangah amah le mah aa vennak a dohmi si Chinmi caah zeitik hmanh ah ral a doh lo timi kha pakhatnak ah cu hmanh kan hmuh thiam lo ahcun media zong kan ṭuan ding si lo. Hi kongah pumpak a si hrimhrim lo. Media zong kan hnorsuang hna lo, kan engtai hna lo. Hi tam tuk va chim ahcun a fiang ko, zapi nih kan theih cio ding si ko. Hi bantuk Chinmi nih AA ral kan i serh hna timi pawl hi a lungfim lomi tampi rawhnak a phan dingmi si. A taktak ti cun hi zawn tein ka nolh ṭhan lai zaangfahnak tein AA ral ah Chinmi nih kan i serh a timi pawl zaangfahnak tein theihter kan duhmi hna cu bia nan chim tikah nan suhdongh hi mer uh, thleng uh. Laimi chiatnak le Laimi tlamtlin lonak lawngte nan lakmi suhdongh hi a ṭha lomi si. Cun AA hi Laimi nih ral kan serh hna tiah a pommi Laimi cheukhat zong hika zawn te tlawmpal ralrin le a thazaang pek kan duhmi hna cu a taktak ti cun Laimi cu carelmi kan tlawm tuk. Mirang ca cu chim lo Kawl ca hmanh ṭha te a rel khomi kan si lo. Mah Chin chet bik khual zong a tlawng lomi kan si cu kan hrut tuk. Tutan cu zaangfahnak tein Laimi chambaunak kong tlawmpal te ka chim ve ko lai. Rak ka ngaithiam u. Zeitik min ah Laimi le Chinmi chambaunak tlamtlin lonak zeitik hmanh ah ka chim bal lo. Khavar kaa zuam zungzal natein tutan cu ka chim lai. Zeitik hmanh ah AA Chinmi nih ral kan serh hna ti lei a pommi pawl kha khual zong a tlawng bal lomi, ca zong a rel lomi, hawi hmuhnak a hmu kho lomi nan si zungzal. Mizoram ṭukṭek kuli lakmi nih cun zeitindah a hawi cu zeitindah nainganyi cu kan theih le kan theih lomi cu dai tein um ko usih. Tuanbia in ti zongah tuanbia zong um. Cu ruangah Laimi le Yakhain zong kan i hua bal lo asinain anmah an ra i kan ram ah hnahnawhnak thil tampi a um ruangah hi thil hi thil ṭha a si lai ma hmailei zeidah chuak ko ti i tongtatchet kan tuahmi si ralring te i bia kan chimmi si. Cu ruangah zeitik hmanh ah Laimi nih Yakhain ral kan serh hmasa hna lo, kan ngiar hmasa hna lo, hna kan hnawh hmasa hna lo. Anmah an ra i kan ram ah hnahnawhnak thil tampi a chuah ruangah hi thil hi hmailei ah thil lianngan a phan kho tiah kan ruah ruang kan chim. Cu ruangah a pahnihnak ka chimmi cu Kawl media nih Yakhain lei chimnak nawlngeitu Khaintu kha an hal i Khaintu kha nih a lehmi hna kha kan pale si ve hna seh kha tluk tiang kan pale hi let kho ve lo ding ah man an ruah hna. Cu ruang kha bantuk a ruatmi paoh cu kan ruahnak kha zeitiang dah a si timi cu kanmah tein rak i tuak ko hna usih. Mi tampi chim cu fiang ko mah vial siseh. Law a pathumnak atu ah Thantlang nih AA ralkap pawl bawmh an hal hna i raldoh ding an sawm hna sihmanhsehlaw a duh lomi cheukhat um ruang an i let ṭhan ti si. AA lei zong Paletwa le Chinram buainak kongah bawmh ding kha an i harh i an i laklawh ngai. Cu karlak ah cun bawmhnak kha a rawk ti kan theih. Hi kong he pehtlai in nan hal kho hna lo, nan palh tiah kaa khat hmanh ka chim lo. Asinain hihi a cangmi thil si i a theimi nan um i a si a si ti te lawng kha rak chim te ko law, a si lo cun a si lo timi i comment nan tuah tikah Thantlang nih AA ralkap bawmh nan halmi hna pehtlai in na theih si cun na theihmi kong lawng kha zaangfahnak te comment rak tuah. Na theih lo ahcun a si ding si lo, a si la lo timi kong kha cu zaangfahnak te comment rak tuah hlah. Zei ruangah dah Thantlang nih AA ralkap bawmh an hal hna? Nan hal kho lo, nan palh palh lo ti kha ka chim lo. Cu ruangah cun ruah ding tampi ummi cu Laimi hi kanmah le kanmah nakin miphun dang aa bochan deuh le uar deuhmi kan si zungzal. Ni hi bantuk thil tete hi a thitup in thil kan rak tuah ciomi nih hin thil tampi kan pale zong an kaa a phih hna nak kha a um ve. Ni kha tu kha cu a phuan i kan phuan bia hna tu kha si tampi tungtatchet tuah kaa tim lo. Zeiruangah ti cun anmah Yakhain bak nih an ka chimhmi si ruangah kan phuan hna bia si. Nan palh palh lo kong kha ka chim lai lo. I buaibai kha ka huam lo. Okay si ahcun a tlangpi in Chinmi nih Chin dothlennak phu kan hmuh ning kan tungtat ning ka vun chim cang lai. I Chin media pawl tampi ka ngeih i Chin media pawl nih an chimmi cu zei si ti cun Laimi cu cutin kan lawdor ah kanmah le kanmah kan nge lo ah AA na ral ah kan i sak dih GRA ral ah kan sak na kan timi hi zakhat ah zakhat wrong information a palh cangmi suh dawk a si. A palh cangmi lak ning khel a si. Zeitik hmanh ah kanmah le kanmah tlamtlin lonak a hmu pengmi, a chim pengmi, kanmah le kanmah aa ṭhihphaih pengmi, aa lauter pengmi, aa tlerhkhonh pengmi kan si cun zeitik hmanh ah teinak le ralṭhatnak le lungngetnak hmun cu kan phan lai ti kha a zumh awk um lo. Cu ruangah cun zaangfahnak tein Chin media pawl zong hika zawn hin thazaang pek kan duh vemi hna cu kanmah le kanmah hmanh nan kan ṭhihphaih nan kan tlerh, kan i nget lonak kong vialte nan chimmi nih hin ngetnak le thazaang ṭhawnnak a chuahpi lo timi hi rak thei cang u. Atu ah Chin cozah, Chinland Council, Chin cozah a dir i a cheu nih cun zeitindah an ti rih ti cun anmah min nih dai tein kaa khatkhat ah um ko loin Chinmi le Chinmi hmanh a remter kho rih lomi si Chinland Council le Chinland cozah cu tiah a langhlat ah i dial riangmang i a ṭhawng vemi hriamtlai phu pawl kha Chinland cozah le Chinland Council luhter hmasa dih lawngah mah kha Chinland Council le Chinland cozah va luh ding phun in a langhlat in CNA, CNF le Chinland Council le Chinland cozah kha an lodornak thang va chiat tung i mah zong kha va luh fawn lo. Kha bantuk lungput a ngeimi a nautami kan tam tuk rih. Cu ruangah hi bantuk mah le mah thangchiatnak, tlamtlinlonak, mualphohnak lawngte um ahcun ṭhanchonak cu um bak lo. Cu ruangah hin Kawl holh zong in chim a ka fialmi um ko nain ka chim khawh lonak a ruang si. Hiti ti ka ti tikah ka thiam tuk tinak si loin ka chimmi information hi theih duhmi tampi. Kawl holh in chim selaw Laimi tampi nih thei dih usih ti duhmi an tampi. Asinain biathup deuh le miphun dang nih thei ve hna hlah seh ti kan duhmi um ruangah khan hitin ka chimmi si. Cu ruangah a si cun biahal kan duhmi cu Chin media na si i kan Chin dothlennak hi zeitindah na chim lengmang tawn? I ngiat lonak le ṭhihphaihnak le tlerhkhonhnak le lungrual lonak lawng tein man aupi. Hihi na aupimi hi tah thil ṭha ma a chuahpi tiah na ruah asiloah nangmah hrimhrim hi dah kha bantuk midoh phun na si. Cu ruangah tutan ah thazaang pek kan duhmi cu zeitik hmanh ah Chinmi nangmah nih cun pei Chinmi kan i nget lonak le kan lung aa rual lonak cu na chimmi nangmah hrimhrim nih cun pei na kan ṭhihphaih, na kan tlerhkhawn, na kan nonnok dih cu zeitindah Chin dothlennak cu a ṭhawn khawh lai? Cun a ngaitu zapi zong zaangfah nawl kaan duhmi hna cu khoika bantuk interview nan hmuh nan theih zongah khi bantuk interview suh dong khi kan pa le Chin dothlennak phu pawl nih khin Yakhain pawl nih an chim bantuk Kachin pawl nih an chim bantuk khin kan pa le nih khin an chim kho ve lo tiah nan ruah. An thiam tuk ko kan dirhmun aa lo lo. An dirhmun zawn ah khin kan pa le khi dir ve na an chim thiam tuk. Kha bantuk men a hmu kho lomi nih tungtat chet zong tuah hlah usih. Kawl media nih AA a ṭhawnnak Kachin a halmi cu Kachin nih AA a bawmh tuk ruangah Kachin pawl nih AA hi nan bawmh tuk ruangah mah hi tluk hin a ṭhawn ti an halmi hna khi si ko a fiang tuk. Cucu kan i lak riangmang AA vial cu an ṭhawng hi si ko hi an hmuh ko hi Laimi vial cu kan hei ti ningzak bak si. Kachin nih tah zeitin nan i phisin ve AA hi kan dawt tuk kan bawmh tuk caah an ti lo an fim tuk ve. AA an bawmh tuknak kong an i pheh pah lengah AA an foknak an thangṭhatnak zong a lang chih rih kha. Cucaah cun mi pakhatkhat nih interview an tuah tikah zei bantuk sudong dah interview a tuah, zei bantuk sudong dah a leh timi hi kan tlaih ṭung lo cun reaction zong tuah hau lo, hrilhfiah zong hau lo. Cu ruangah cun interview halnak a tuahtu hna an i putmi sudong khi kan theih hmasa hau. Cu dih hnu ah a lettu hna an sudong. Cu lo i AA an ṭhaw an nih vial cu kha an si ko kha an si. Mah le mah vial thi deng i tlerhkhonh hehchet i nawnnok hehchet nok chih i miphun dang vial thangṭhat cu ruangah cun pei ca a rel kho lomi Kawl ca Mirang ca a rel kho lomi khual zong a tlawng ve lomi nih cun miphun dang cu kan uar tuk kan ṭih tuk hna i AA lei ah kan kal dih hnik cang hi. A ngaitu tampi, AA lei ṭangpi a ṭangmi tampi zong thazaang pek an duhmi hna cu kha bantuk ruahnak ngeimi cu hawi phan deuh lomi kan si ko. A Mizoram ṭukṭak Kalaymyo ṭukṭak phak nih cun ngai cu chim ding si lo. Kawlrampi a zaceu Malaysia tal Fakpi le tampi hmuhtonmi na ngeih lo cun zeiticun dah kan rampi dothlennak cu naa fian khawh lai? Maisu phakan ah kum kua kum hra tal fakpi in lunglawmhnak, ngaihchiatnak, fawinak, harnak tampi tong hmasa. Malaysia hrawng tal ah, Delhi hrawng tal ah, Thailand hrawng tal ah kum hra kum 20 Fakpi ngaihchiatnak lunglawmhnak miphun dang tampi he i kom. Cu lawnglawng ah na hmuhnak a kau deuh lai. Mirang ca zong rel khawh lo, Kawl ca zong rel khawh lo i Phakan Maisu zong, Thailand zong, India zong phak bel ve lo, Malaysia zong phak bel ve lo nih cun zeiticun dah Kawlram nainganyi cu kan theih khawh lai. Cu ruangah cun pei AA tuktak le vei ah kan buai ko cu zaangfahnak tein a serious tuk zeiti khin dah ka hrilhfiah lai ti ka chim kho lo. Okay, mah vial khan siseh law pakhatnak ka chimmi cu Kachin Kawl nih an i phisinmi le Kawl nih an hal hna nak suhdawng kha zoh thiam. Khain tu kha nih Kawl media a lehmi hna zong kha kan pale khi khi bantuk dirhmun ah khin um u sih law zeitindah kan pale nih an chim ve lai? An chim thiam lo tiah na ruah? Mah zong kha zoh thiam. Cun Sianram i zei ruangah dah kahdohnak hi an daih timi atu ah ralkap pawl le Sianram pawl le AA pawl kahdaihnak an tuahmi khi AA khi Sianram chaklei ca lawng ah kahdaihnak tuah i Yakhan ram ah ca kahdaihnak tuah lo. Zei ruang hi tluk hin Tuluk aa thlak ti cun kan hnulei ka chimmi Sianram i Nesat kungtuai i kaih pahnih lawng kan zoh lai. Mose tiah nga main le Chin Sui Ho kungtuai i kaih lawnglawng ah khin Mose tiah nga main khin nikhat ah a lut a chuak. American dollar in Mose tiah nga main khin American dollar in tan sarih Chin Sui Ho ah khin American dollar in tan thum le cheu a si. Chin Sui Ho le Mose tiah nga man kung tuai i kaih pahnih lawng khin nikhat ah US dollar tan hra a hmumi si. Kha bantuk neset kung tuai i kaih le atu Yakhain ram i Tuluk paih line te hna ruangah hin Tuluk hi biatak tein a thlakmi. Cu ruangah sipuayi lawng te si ko khoi kukan zong an nemi vialte an lak i an dai ko. Cu ruangah ka chim kukan zong anmah le anmah chungah buainak um i kukan hi thonghnih kum kua kum 15 an buai i phungmi ta su Zahmung Lian mi Zahmung Lian le phungmi ta su buainak ah siseh cun Pe Soh Ching Pe Soh Ching ralhrang ah aa fonh ruang kukan khi an tlai thonghnih kum kua ah ralhrang nih an nam hna i Mui Sewa Bingchuannak sehzung palei sarih in tlaih hna thonghnih kum 15 an tuk ṭhan hna. Thonghnih kum 20 le thonghnih kum 15 an sunghmi hmunhma vialte Kukan nih atu a lak i an dai ko. Khakha tuante ka chim cangmi si. Kukan zong nih a tuk zongah amah ca lawng a si ko lai. Laimi caah kan tuk piak lai lo. Asinain hika zawn ah kan thleidan dingmi cu Tayin talet na kain papoh cu kaa kip lo ah i bawmh cio in ral tuk cu si ko. Kachin zong khuachel cun Sakhain ta an phang ko. Yakhain zong khati khan si ko. Khakha mi ca ral an tuk si lo. Si yi a che ne ya, data a che ne ya. Ral i a cangmi thil ruangah hmunhma a cangmi thil ruangah a si. A biapi cu mah le ne me control cio kha si ko. Kukan zong thongni kum kua thongni kum 15 a sungmi ruangah Kukan buainak hi phungmi ta su le Zamong Lian le Adika pe sauh ching kha pawl vialte kha fiang tein ka chim khawh dih chim zong ka chim belmi um. Cu ruangah an neme an control le an i din dih ko. Atu ah Kukan neme i mekhun cu ralkap nih 30 ei i Kukan nih 70 ei ding si. Kukan hmunhma vialte ṭhek 70% cu Kukan nih ei lai 30% cu ralkap nih. Hi zong hi sipuayi si. Cu ruangah kahdohnak, kahdaihnak an tuah. Hi ruangah Tuluk zong fak tuk in aa thlak si. Cu ruangah zeiti ka chim le kaa theihter a si hrimhrim lo. Laimi nih AA ral ah kan ser na ba nih a timi cu wrong information bak a si. Kha bantuk wada phiatmi pawl kha a ṭha bak lomi si. Cu ruangah nangmah zong ka samat, ka fim, ka zati na ruah cun zaangfahnak tein ahopaoh nan si ah media nan si zongah nanmah bantuk i samat le ruahnak kha Laimi zapi nih kan phan lo zaangfahnak te kha bantuk kha cu bia rak chim ti hlah u. A samatmi a thiammi naa ruah a si cun nangmah na samatmi le na hmuhmi suhdawng kha Laimi zapi nih kan phan lo. Zei ruang na theih ko ta? Atu tiang mana full in internet a hmang kho lomi Laitlang. Mirang ca chim hlah, Kawl ca hmanh ṭha tein aa rel kho lomi Laimi. Mah hmanh ah khual zong a tlawng bal lomi nih cun zeitindah ma cucu na suh dong cu an hmuh khawh lai zaangfahnak tein. AA hi ral ah Laimi nih kan serh hna, Laimi kan ṭha lo timi hi zaangfahnak tein rak chim hlah. A samatmi, a fitmi naa ruah a si cun na samatnak le na fitnak kha na bia a ngaimi na fan zapi nih an phan bak lo. Cu ruangah a fitmi a samatmi na si ahcun na sining rup in zaangfahnak tein kan chimpiak hlah. Na theih ve ko cu ta tu tiang Laimi internet men full in zeitik hmanh a hmang kho rih lomi Mirang ca chim hlah Kawl ca hmanh ṭha tein a rel kho lomi kan si. Cu pinah khual zong a tlawng bal lomi Thailand, Malaysia, Singapore, Phakan, Maisu, Delhi hmanh ah kum kua kum hra um bal ve lomi miphun dang ram ah Fawinak, ṭhatnak, harnak, ngaihchiatnak fakpi in a tuar bal lomi, rumnak le sifahnak harnak zong a tuar bal lomi, Mizoram ṭukṭek, Thantlang Hakha ṭukṭek lawng a phanmi, Kawlca hmanh ṭha tein a rel kho lomi tam tuk na hrawh cang hna. Cu ruangah cun Chin media mi zei paoh nan si ah pumpak nan si zong ahohmanh kan hnorsuang hna lo. Kan engtai hna lo. Zaangfahnak tein AA ral kan serh te pawl kha chim ti hlah. Cun Laimi le Laimi ral kan i serh timi zong kha chim ti hlah. Nain a hlei in kei cu Laimi le Laimi kan i nget lonak zeitik hmanh ka chim bal lo. Kaa tim lo. Kanmah lila nih Laimi le Laimi kan ṭhihphaih hna, kan tlerhkhonh hna, kan i nget lonak le sang kan tlaih lonak le kan hruh hna, kan chim hna, kan nok hna ahcun zei cu dah, zeitik ah dah kan lohma a kal khawh lai. Cun kei ka sudawng cu zeitik hmanh ah mah le mah i cover i miphun dang an tlamtlin ve lonak chim kha si. Okay, van le vawlei kan si. Cu ruangah cun kan sudawng hi mer awk a ṭhat ahcun mer cio ko hna usih. Mer ka ti tik zong kan lih in kan chim lai ka timi si lo. Thil dik in hmuhnak ṭha in chim khawh i zuam cio hna. Okay, si cun ka chim dingmi pawl ka vun check ṭhan lai i Thantlang kong he pehtlai zong siseh, keimah nih nan palh palh lo tinak si loin zapi nih thei hna usih kan tuahmi hi a thlithup zong hohmanh nih tuah lo hi a ṭha bik, hohmanh suak kan phawn hna lo. A donghnak bik ah Rungtlang nan kap a kap law ti aumi zong kha zaangfahnak tein au ti hlah u. Ralkap training zong raltuk zong training zong nikhat a sin bal lomi a lut bal lomi nih zeitindah training an kaimi CNA CNF ruahnak kan pek khawh hna. Ralram ah a lutmi PDF CDF pawl zeitindah kanmah nih ruahnak kan pek khawh hna. Training nikhat hmanh a kai lomi nih Hakha nan la lo nan lak cang lo ah tiah kan ti hna. A hlei USA nan si cun USA i cozah nih an chiahmi kuin chung i saṭil bantuk a ngam cangmi saram va kah bantuk khin ma ralhrang kah le doh cu nan ruah. Cu ruangah Sydney Biuha nikhat hmanh tinṭan a kai lomi a phan bal lomi tinṭan a kaimi awngmi lettuai i a hmunhma kun a sinmi pawl a ming le aana le ruahnak pek cu ningzak si. Myopai Nginawng Maha meih lio zongah khan va zoh law Tuluk le Kawlram ri paoh cu an duh paoh in an kah i sakhan an lak. Sihmanhsehlaw ram chung deuh paohpaoh cu an mawi thai. A mawi an mawi. Zei ruangah? Kawlram chung ahcun ralhrang nih a duh paoh in vanlawng bom a thlak khawh. Ramri ahcun mi ramdang um caah aa ralring ve. Cu ruangah cun khuapi khualai te hna duh paoh in Myopa in Nyinawng Mahamai zong ah khan duh paoh in an cawlcang lo, an mawi zungzal. Cu ruangah Yakhain zong ah khin an ti khawh lo dang khat sittuai te hna khi a zuat in i zuat cu. Chim duhmi cu Sydney Biuha khan pek hna. Sydney Biuha nih kan min tinṭang kai lo in Hakha nan lak cang lo Thantlang a kang dih hei ti bantuk a mik aana le ruahnak a cheumi nan ning rak zak seh. CDF, PDF, CNA, CNF an um ko. A hmun ah neme kun a sinmi pawl nih rak khang ko hna seh. Cu ruangah kan theih lonak, kan hmuh lonak, kan phak lonak ah hin i thlak tuk ti hna hlah usih. Okay, mah vial kha si lo tutan ah a hlei in zaangfahnak tein Chin media mi zei bantuk kan si zongah Chin media nih Chin dothlennak hi zeitindah na thliar ve? Chinmi ṭhihphaih le tlerhkhawn le thangchiat hin maw na kalpi peng lai, zei bantuk suhdawng dah na lak lai timi te kha vun chim ka duh. Asinain kei nih cun zeitik hmanh ah Chinmi kan i ngetlonak, kan zaangdernak chim kaa tim lo. Chinmi kan ṭhawnnak, kan thiamnak, kan fitnak a tam tuk. Vawleicung level zong chim khawh dingmi tam tuk an hei. Ka theih ve mi um. Kha pawl kha cu kalpi ve peng lai ti kha tutan i ka chim duhmi si law. Ka bia a dih tiang na ngaih ca kaa lawm. Na kan i tong ṭhan hna lai. Tampi Kawl holh zong chim ve ding request a ka tuahmi um ko. Chim dingmi tampi hi ka ngei ve ko. Amah belte caan tampi ka pek khawh ve rih lo caah a si. Hi kan theih dingmi cu Wa kong zongah tampi, Sianram chaklei kong zongah tampi kan Kawlrampi huap in tongtat khawh dingmi ka theihmi tete kha an um ve. Sihmanhsehlaw caan ka nei ah cun peh khawh ka rak zuam te lai. Mah vial cu siseh law, thank you for watching.